Shal brum brum no tiprasa kami Amchaio ke bolongni Mayung phai Bwkhuk Swbaijak jago bolongni Mayung bai abahai no kokma kasai phaika Mungia kami ardi khobjak Kare parao borong gnangjuk Anjali Debbarmani nukhungo Mia horni simi Mayung phaimani aisuk jora Bwkhuk Anjali Debbarmani nok Swbaijak bolong tangmedeng no barbar notice riu application siyu Fiaba mungsa compensation maya hapangni phasingtwi Mayung rukjakya barbar phaio abo bai kwbangma barno wngkha tei bolong tangbedek no bo waini hai information dikha fiaba mungsa samung khlaijakya abahai no koksil chamung Bwkhuk Anjali ni khnani di chini mangfreni bisingtwi tamhaini kok kjarkha Thukang ko thangkai nei tonglai ma ba murung lai kaisa kereng sa jaga u sukula songno to digi thangai sung murung lai tongka kasu lai to bo semani ya phai ani no phai ko rukhai khibai ka sap ba thangai ko SDM bai jogajog thang SDM office jogajog thangka kuno jogajog kori hinai ya tangna ya jogajog thangai nang khai tong to bo se kuno formula maya Beba kamini lukurok ba aba hakin kuno Jorarogo kamini lukurok borobo thango haipano respond krite kono respond kरै abo hai hambai obosta toli tong usini mo ko bo para wa edisi elekaro borongni bisingtwi forest ni bisingtwi bo Mayung ruknai rok tam rokni rijak kisa aroni bisingo borokle kuno ko pharaphai tini khai emne sungbai baksano borok hopung emne borok no kuno hamya himaya borok tini sungbai no guri wi tongo sungbai murugui tongo angni jibo murugjak borok baksa engkai to se mani ya engkai tam khainai kuno khainani kरै ko Mayung ruknai rok takse thango hopung war mangsa jagi ku parawo kamini bumo engkai ko Mungia kami ni andaro je mandogo khadung nei kaisa tongo o mandogo khadung ni digi last ke borong nang jingni bumo nan bungkha Anjali Debbarma andogo kuno bwsai kरै ang randi borok tongjamani bwsa notiyei engkai tabung no rok se muti khai obosta klang thanggang tam khainai agi sbai mas mangrai ye ko nainane bamu kuno tatal diba ko nainai doro 2000 ko 11-12 kaisa engkau 8-2-2024 kaisa hi sob সময় no mo Mayung ni jala kaisa sarkar decision dikhai jakumuta o sarkar tamgui decision di maya ba bahai sini jonogon bachinai जों kरै tei no khuk tangai tongmani जों kam khaida sanai nok da tangnai tabugang buri rani borok nogo ani poribar kuno chakiri kरै ani busa sika dika lekha pora tongkhano kuno chakiri maya tam khai choli nai abo sarkar naye kaisa decision mari nai soda ano simia sini mo eleka Krishnapur sini edisi elekaro joto sini jonogoni bagai suggestion mari nai kaham lama ma phunungnai tam khai mo Mayung no bonong mo thangnani abo kaisa sidanto mana hanai ani parago sida tini sung thapung thulai liya last price aitani sikango Mayung phai ko log joto noru phai bo phai klang thangbai uka engka oboni sai sikang 2023 na kajeno 11-12-2023 waisa aboni kuno formula mayai ko ang 2 bar thangai tunai rikha SDM office kuno ek puisa maya ang buriran di borok nogro ang tam kai sanam tongnani sara dunia sudah ang simia o parawo tini parawo sini parawo hopung kebo thulaya murug laimang kai phailiya nei joto no janjal nogo ja habui thulai kai orung nai rokbo gana no murug lai tongo joto no mukring thangman jorawo saitani sikango phai anogo Mayung nok Swbaijak thangbai kai ko oboni sai sikang 2023 ko
Swbai Paimani Kunu, Ekuchapano Kunu formula Maya, Forest ni Hoite, Kunu Zuba Maya, Rifuru borok tam ni sa. Ripuru, Iko Riship Sector no Kalang de Hikai, Kai Peka, Gabon, and Tangai. Taiwai sama semania kuno formula semaya kuno utor semaya beri randi borok botam khai nok tangkha botam khai sai tongkha abo kuno formula keri sarkar abon iko duibar ang tuniri mane kai tini bahai hai sapung hopung thuya saya kerai khalai sengasu para porte besi pal khalai thuya iko tini hopung ma thuya